Ech sinn de Pit Wagner, ech sinn Zeechner, ech si Moler, Illustrator, ech maache Gravure, ech si Kënschtler, voilà, an ech maachen all Méigleches, wat ee kann esou schafen. Mir hu vill Nuddele giess doheem an dat war eng Nuddelsmark. Wann een do Punkte gesammelt huet, da konnt een, krut een dofir Reproduktioune vu Meeschteren, vun der Renaissance bis d'Modern. An mer haten e ganze Stapel dovunner an ech hunn déi ëmmer gekuckt. Dat ass gaange vu Michelangelo bis Picasso an alles wat dozwëschent ass. An do ass mäin Interesse fir Konscht erwächt ginn. Ech hunn ëmmer gedreemt dovunner fir eppes ze maachen, fir eppes selwer ze schafen. Ech schaffe ganz gär mat Museker. Ech hunn och ganz vill Orchesterzeechnunge gemaach. Musek ass eppes Direktes. An mengem nächste Liewe ginn ech och Museker, hunn ech decidéiert, well do kann ee mam Publikum kommunikéieren. Musek, déi interagéiert mat mir, dat heescht, huet ee Rhythmus, huet ee Melodie an do geet dann de Stréch, de Kierper geet mat an de Geescht flitt fort. Et sinn esou vill Projeten, déi mech géife reizen, ech misst nach 200 Joer liewe fir se alleguerten ze realiséieren.